Hi friends, chwng tabuk bahai khe SSC ni CHSL admit card download khainai, amno nailainai. Norok jara apply khaijak rok CHSL 12 pass ni, amno tabuk download khai mankha. Norok om hai online tricks tei job information sai mana khe channel subscribe khaidi tei bell icon click khainai ta pokdi. Prothomo chwng Google o thangwi SSC ni official website open khai nangnai. Tolao description ang link rinai, norok open khai mano. Omo norok PC bai bo khai mano, mobile bai bo khai mano. Mobile bai khaina hwnkhe three line o click khai admit card hinwi tongnai. Oro admit card hinwi tongkha hwnkhe oro click khainai. Tarpore am hai manai. Oro jaga norok bo June ni omo naidi. Tarpore hwnkhe 29 June ni wngnai. Oro jaga. Oro jaga 9 June ni hinwi, 29 June ni oro click khainai. Erpore hai manai, oro prothom line kuchugo no click here for admit hinwi tongnai. Oro jaga chwng click khainai. Click khai khe omo hai khe manai. Oro jaga nwng registration number, tolao nini date of birth, omo hai khe bo open khai mano, tinta open khaima jat system tongo. Oro jaga nwng roll number tei nini date of birth, omo hai khe bo open khai mano. Tolao hwnkhe nini name tei nini date of birth, omo hai khe bo open khai mano. Norok je nini muchungma hai khe open khainai. Ang khe borok registration number bai khai phunukmano norok. Kuchugo registration number, tolao date of birth, erpore click here oro. Amoni pore khe tolao phainai, omo hai khe nini admit card tei nini registration number rok bephangno time rok. Oro jaga download e-admit card hinwi tongnai, oro jaga chwng click khainai. Oro click khaikha khe PDF file phainai. Oro e-admit card o click khainai. Erpore omo hai khe phainai nini admit card. Oro nini examination center o bephangno check khai naidi. Kaham khe pore naidi instruction rok. Tei oro jaga nwng print out khai nawi, exam rina thangphuru nini ID proof jesphano kaisa twlang thani. Erpore ani o channel no chajak hinkhe subscribe khaidi, tei like khaidi, share khaidi. Sono hambai.